IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Napalaos ti panagyaman dagiti Manalon ti tabako iti Badok Ilocos Norte kalpasan ana ipaay kadakwadan dagiti suporta manipod iti gobyerno babaen ti RA 7171 wenno Virginia Tobacco Excise Tax ni mismo Mayor Virgilio Calahate, Vice Mayor Glenn George Cahigal, dagiti SBMs ket Municipal Agriculture Office nga naduuluan ni Mr. Renante Jaime tinagibuno kadagiti ramit apang agrikultura. Maipanamnama ang mailakod na dagiti agricultural products daken rumang ay tibiyagda. Naibatad pa iti report ano ado ti produkto at tabako ket adadon tumet ti agsubli a pondo ang mabalinpay ang mausar a pagpapintas iti kalsada ket ti lugar da nga isu ti pakalaan da amang i-deliver dagiti naruway a produkto. Mainaig iti daytoy ket napalausmet iti panagyaman dagiti opisyal iti ili anang ipaay ket dagitoy gaputa kayat na asawen ket dakdakel ti mainkamanda nga agturong iti naduras nga ili. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.